Do the evening chanting in English, page 19. Evening chanting in English, page 19. Way by my devotion to the Buddha
is founded by the Blessed One, apparent here and now, timeless, encouraging investigation, leading in words to be experienced individually by the wise. Now let us chant the supreme praise of the Dhamma. It is excellent because it is well expounded, and it can be divided into path and fruit, learning and liberation. The Dhamma holds those who uphold it from falling into delusion. I revere the excellent teaching, that which removes darkness, the Dhamma which is the supreme, secure refuge of all beings. As the second object of recollection, I venerate it with bowed head. I am indeed the Dhamma's servant. The Dhamma is my Lord and guide. The Dhamma is sorrow's destroyer, and it bestows blessings on me. To the Dhamma I dedicate this body and life, and in devotion I will walk this excellent way of truth. For me there is no other refuge. The Dhamma is my excellent refuge. By the utterance of this truth, may I grow in the Master's way. By my devotion to the Dhamma and the blessing of this practice, by its power, may all obstacles be overcome. Now let us chant the recollection of the Sangha. They are the Blessed One's disciples who have practiced well, who have practiced directly, who have practiced insightfully, those who practice with integrity. That is the forebears, the 8 kinds of noble beings. These are the Blessed One's disciples. Such ones are worthy of gifts, worthy of hospitality, worthy of offerings, worthy of respect. They give occasion for incomparable goodness to arise in the world. Now let us chant the supreme praise of the Sangha. Born of the Dhamma, that Sangha which has practiced well, the field of the Sangha formed of 8 kinds of noble beings, guided in body and mind by excellent morality and virtue. I revere that assembly of noble beings, perfected in purity, the Sangha which is the supreme, secure refuge of all beings. As the third object of recollection, I venerate it with bowed head. I am indeed the Sangha's servant. The Sangha is my Lord and guide. The Sangha is sorrow's destroyer, and it bestows blessings on me. To the Sangha I dedicate this body and life, and in devotion I will walk the well-practiced way of the Sangha. For me there is no other refuge. The Sangha is my excellent refuge. By the utterance of this truth, may I grow in the Master's way. By my devotion to the Sangha and the blessing of
practice, by its power, may all obstacles be overcome. Now we have a period of meditation, and at the end of this meditation around 8 p.m. I'll ring the outside bell, and after that outside bell is rung, then people are welcome to take a break, and this evening we won't be determining the 8 precepts for the lay community, but we'll just at 8:15 then start to, we'll hear the talk from Lumpur Damrong. So once the outside bell is rung, then you're welcome to, in the meditation, get up and take a short break.
to request the Dhamma talk. How does he like his visit so far? It's very, very happy. I think I'll talk about it. Brahmachalokadipati sahampati Katanjaliyana devaran ayachata Santi dasata parajakajatika Dese tu Dhamma anukam pemam padam หลวงพ่อขึ้นนิมนต์ขึ้นเชิญมาอย่างไรเนาะคนละภาษาคนไทยกี่คนนี่โอ้ยหลายอยู่นะวันนี้คนไทยคงรู้ภาษาคำพูดบอกถึงภาษาขอนอบน้อมต่อคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอโอกาสจากพระเถระคณะสงฆ์ทุกท่านขอความสุขความเจริญจงเกิดมีแก่ศรัทธาสาธุชนคนบุญทุกคนโอกาสต่อจากนี้ไปเราจะเพิ่มเติมบุญภาวนาภายในตัว ภาวนาใหม่ผลสำเร็จด้วยการเจริญภาวนาธรรมะสวนาใหม่ผลสำเร็จด้วยการฟังธรรมในทั้งบุญในทั้งกุศลฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญาเราฟังธรรมะกาเลนะธรรมสวนังฟังธรรมตามกาลเป็นมงคลนะ
ฟังธรรมตามการสนทนาธรรมตามการ เป็นมงคลเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขความเจริญเพราะการได้ยินการได้ฟังการศึกษาอันหน้าที่ของเราภาวนาใหม่ผลสำเร็จด้วยการเจริญภาวนาคือว่าเราเพิ่มเติมบุญทำไมเรามีบุญอยู่แล้วทุกคนปุพเพกตปุญญาตา เคยได้ทำบุญไว้แต่ชาติก่อนปางก่อนทำไว้ก่อนแล้วเราก็อุดมสมบูรณ์รูปสวยรวยทรัพย์สนุกกินสนุกทานก็เพราะบุญเราได้ทำบุญไว้แล้วแต่ปางก่อนและหน้าที่ของเราจึงเพิ่มเติมบุญทำไมรักตนทำความดีถ้าทำชั่วฆ่าตัวเองนะทำไมจึงทำบุญจึงทำความดีทำไมจึงทำชั่วบางคนนะ ทำและทำให้ผลเหมือนกันทั้งสองอย่างหาไม่ได้อธรรมย่อมนำไปนรกธรรมย่อมนำไปสู่สุคติพระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วผู้ประพฤติดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ตนพระธรรมย่อมให้ผลตามกำลังของผู้ปฏิบัติปฏิบัติน้อยก็ให้ผลน้อยปฏิบัติมากก็ให้ผลมากหน้าที่ของเราจึงภาวนาเพิ่มเติมบุญแสวงหาสิ่งที่ประเสริฐสุดก็คือบุญแสวงหาแต่ทางโลกก็ดีอยู่แต่ไม่ประเสริฐนะสิ่งที่ประเสริฐสิ่งที่ไม่ประเสริฐสิ่งที่ไม่ประเสริฐก็คือบาปทำชั่วความชั่วจะทำดีกว่าทำแล้วจะเดือดร้อนเผาผลาญตามภายหลังย่อมเดือดร้อนเพราะกรรมของตนเหมือนถูกไฟไหม้ในระยะนรกมันร้อน อยู่ก็ร้อนนอนก็เป็นทุกข์บ้านไม่รู้ว่ากี่ชั้นเงินไม่รู้ว่ากี่แสนล้านนอนร้องไห้ทั้งคืนทำไมอะไรก็มีหมดบ้านก็มีเงินก็มีทำไมจึงร้องไห้มันทุกข์ใจทุกข์อะไรก็ไม่เท่าทุกข์ใจถึงจะมีบ้านสวยๆก็บ้านคนทุกข์ไม่ใช่บ้านคนรวยนะพวกเรานี้รวยศีลรวยทานไม่ใช่แต่บ้านโตเฉยๆนะรวยศีลรวยทานเป็นสิ่งที่ประเสริฐหลักพระพุทธศาสนาเป็นหน้าที่ของเราจึงแสวงหาสิ่งที่ประเสริฐหรือว่าอริยทรัพย์คือทรัพย์ภายในทรัพย์ของพระริยเจ้าปลูกศรัทธาความเชื่อมั่นแล้วมีความบริสุทธิ์กายบริสุทธิ์วาจาบริสุทธิ์ใจของเราก็สบายทำไมถ้าทำชั่วโทษของกายส่งผลเข้ามาหาใจมันทุกข์ใจนะโทษทางกายโทษทางวาจาใจเป็นผู้รับผลแต่ว่าเราสั่งสมบุญนำสุขมาให้สุขปัจจุบันแล้วก็สุขอนาคตพระพุทธองค์ก็ตรัสไว้ว่าสุขคติเป็นอันต้องหวังเรามีความมุ่งหวังชีวิตนี้มีหวังเราเป็นคนไม่หมดหวังเพราะบุญกุศลนั่นแหละจะนำพาบุญเป็นนิสัยบุญเป็นปัจจัยบุญเป็นเพื่อนสองของใจจะนำไปสู่พระโลกเบื้องหน้าอย่างอื่นดีหมดแต่ว่าไม่ไปด้วยนะไม่ไปด้วยมันเป็นสมบัติของโลกท่านยังให้แปลสภาพให้เป็นอริยทรัพย์คือทรัพย์ภายนอกแล้วก็มาแปลให้เป็นอริยทรัพย์คือทรัพย์ภายในรู้เท่าตามความเป็นจริงรู้จักสิ่งที่เราจะทิ้งสิ่งที่เราจะเอารู้สิ่งที่ควรละแล้วก็รู้จักสิ่งที่ควรบำเพ็ญ
ก็คือบุญนั่นแหละมันจะวกเข้ามาหาใจคุณศีลคุณทานเป็นอาหารของใจใจของเรามีที่พึ่งสดชื่นเบิกบานอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญก้าวหน้าก็เพราะบุญถ้าไม่มีบุญสักอย่างวิ่งยังไงก็เหนื่อยมันเสื่อมไม่รุ่งฉะนั้นเป็นหน้าที่ของเราแสวงบุญจำเป็นต่อชีวิตจิตใจของเราทุกคนบุญนั้นเราไม่ลืมบุญเพราะบุญแต่งเรามาเกิดสมัยครั้งพุทธกาลก็มีนะรีบทำบุญไว้ก่อนไม่ไว้ใจในชีวิตไม่ไว้ใจในสังขารหนึ่งผู้ป่วยหนักไม่ว่าจะหายหรือจะตายก็ไม่รู้นะถ้าตายก็ได้ทำบุญมาแล้วพึ่งบุญนำพาไปสู่พระโลกเบื้องหน้าถ้าหายก็ทำต่อไม่เสียทีสองผู้หญิงจะคลอดจะรอดหรือไม่รอดก็ไม่รู้นะบางทีก็เป็นวันเกิดของลูกแต่ว่าเป็นวันตายของแม่ก็มีนะทำไมไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดสมัยครั้งพุทธกาลไม่มีโรงพยาบาลผ่าตัดเหมือนทุกวันนี้นะแต่วันนี้เขาผ่าคลอดแต่ไม่แน่เสมอไปนะบางทีก็ลูกตายบางทีก็แม่ตายไม่แน่ผู้หญิงตั้งครรภ์จะคลอดจะรอดหรือไม่รอดก็ไม่รู้ขอให้ได้ทำบุญไว้ก่อนถ้ารอดก็ทำต่อถ้าไม่รอดก็ได้ทำไว้ก่อนแล้วนี่แหละผู้จะไปสงครามไปรบไปสงครามจะกลับมาหรือไม่กลับมาก็ไม่รู้นะถ้ากลับมาก็ทำต่อถ้าตายในสนามรบก็ได้ทำไว้แล้วบุญเป็นที่พึ่งสี่ผู้จะไปสู่สถานที่ธุรกันดารกลัวจะไม่มีพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลกก็ทำไว้ก่อนเดินทางถ้าไม่เจอพระสงฆ์เป็นนาบุญของโลกก็ทำไว้ก่อนแล้วถ้าไปเจอก็ทำต่อเหมือนพวกเรานี้แสนดีแสนเลิศแสนประเสริฐนะนี่วัดอภัยคีรีเป็นนาบุญของโลกพระสงฆ์นี่แหละเรามาจากเมืองไทยก็มาเจอนาบุญเหมือนกันนะพระสงฆ์ เป็นนาบุญของโลกพระพุทธองค์ตรัสไปแล้วให้สงฆ์เป็นใหญ่สงฆ์ปกครองสงฆ์สงฆ์เป็นใหญ่สงฆ์มีอำนาจสงฆ์สืบศาสนาสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลกนี่แหละเนื้อนาบุญเราเจอพระสงฆ์มีวัดอภัยคีรียากหรือง่ายรวยหรือจนสุขหรือทุกข์ก็ขอให้ได้ทำบุญกำไรชีวิตถ้าไม่ทำบุญแล้วเป็นบุคคลที่เก้อเขินเสียใจภายหลังผลสุดท้ายก็ต้องจากโลกอันนี้อยู่ก็อยู่เพื่อจากประเทศอะไรก็ตามอาชีพอะไรก็ตามทำมาหากินเพื่อปากเพื่อท้องประทังชีวิตสืบวันไปผลสุดท้ายก็ตายทำไมโลกทั้งโลกไม่มียาแก้ตายจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็กันตายไม่ได้นะนี่แหละท่านจึงให้มีปัญญาเตือนตนด้วยตนเองเราภาวนาเพิ่มเติมบุญสอนตัวเองทำไมก่อนจะนอนแต่ละคืนนั้นเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นเตือนตนนะเราจะไม่ประมาทไม่ลืมเนื้อลืมตัวถ้ามีปัญญาจงเตือนตนด้วยตนเองตนฝึกฝนดีแล้วย่อมได้ที่พึ่งที่ได้โดยยากถ้าบุคคลฝึกฝนตนใ
ให้เป็นคนดีเป็นคนบุญได้ที่พึ่งภายในพึ่งทางจิตใจย่อมได้ที่พึ่งที่ได้โดยยากคนส่วนมากไม่ค่อยทำบุญทำไมหลงโลกหลงสังขารไม่เข้าใจในธรรมะฉะนั้นเราศึกษาธรรมะได้ยินได้ฟังแล้วก็เกิดปัญญาอริยทรัพย์คือทรัพย์ของพระพุทธเจ้า ศรัทธาแล้วมีศีลมีความบริสุทธิ์สัจจะความจริงเป็นบุคคลที่ซื่อสัตย์สุจริตสัจจะความจริงใจประพฤติสิ่งใดให้ได้จริงเรามีสัจจะซื่อสัตย์สุจริตก็เป็นศีลแล้วมีทานแล้วก็มีศีลสีเรนะสุขติงยันติอานิสงส์ของทานอานิสงส์ของศีลนะเราจึงเป็นผู้มีความบริสุทธิ์ร่างกายของเราเป็นมนุษย์แต่ว่าจิตใจสูงส่งเทวตานุสติทำบุคคลให้เป็นเทพเป็นเทวดาเทวะคือผู้ประเสริฐเขาทำชั่วแต่เราทำดีเราประเสริฐกว่าเขาแล้วนี่แหละคุณธรรมมีในใจของเราทุกคนอายชั่วกลัวบาปทำไมมันจะพาเราไปตกนรกเราเกิดขึ้นมาสั่งสมบุญเพิ่มเติมบุญเราไม่ทำชั่วกลัวเราจะไปตกนรกเราจึงมีปัญญาการได้ยินได้ฟังธรรมะสุตตมยปัญญาเกิดปัญญานะปัญญาของคนจะเกิดขึ้น3 ทาง 1. สุตตมยปัญญาปัญญาเกิดจากการศึกษาการได้ยินการได้ฟังเป็นปัญญานะเหมือนกับปัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมก็เพราะได้ฟังธรรมะนะจากพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เปล่งอุทานออกมาว่าอัญญาสีวัตตโพโกณฑัญโยรู้แล้วหนอรู้แล้วหนอพระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันองค์แรกในพุทธศาสนาเพราะได้ยินได้ฟังธรรมะก็เกิดปัญญาปัญญาเกิดจากการได้ยินการได้ฟังการศึกษาปัญญาเกิดจากการคิดเพื่อสร้างสรรค์สร้างประโยชน์ส่วนตนส่วนรวมคิดให้กุศลธรรมมันเกิดก็เหมือนกับวัดอภัยคีรีนี่เกิดขึ้นมาแล้วยังไงสร้างวัดอยู่ภูเขาขึ้นไปชมแล้วโอ้ยด้วยความคิดสร้างสรรค์สร้างประโยชน์ส่วนตนแล้วก็ส่วนรวมนี่แหละปัญญาเกิดจากการคิดเพื่อสร้างสรรค์สร้างประโยชน์เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ปัญญาเกิดจากการคิดปัญญาเกิดจากการภาวนาเหมือนกับเรานั่งหลับตาแล้วก็ดูใจภาวนาดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกทำไมเราจึงดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกชีวิตก็คือลมหายใจนะเราอาศัยลมหายใจอยู่นะทุกวันนี้ถ้าคนไหนหมดลมหายใจแล้วเขาไม่ให้อยู่นะบ้านสร้างมาด้วยความเหนื่อยยากลำบากแต่ว่าเขาไม่ให้อยู่ถ้าหมดลมแล้วหมดสิทธิ์เลย จะสวยยังไงก็ไม่สวยจะรวยอย่างไรก็ไม่รวยแล้วหมดลมท่านจึงให้ผูกจิตไว้กับลมหายใจหลวงปู่ชาก่อนจะนอนบอกว่าจะรอดไหมเนาะหรือจะไปตอนกลางคืนก็ไม่รู้ท่านไม่ประมาทท่านปิดประตูแล้วไม่ใส่กลอนเลยพอรู้สึกตัวตื่นขึ้นโอ้ยังอยู่ก็ภาวนาต่อนี่แหละท่านจึงไม่ให้ไปใจภาวนามยปัญญาปัญญาเกิดจากภาวนารู้แจ้งเห็นจริงรู้แจ้งแทงตลอดโลกกันนี้
มันก็เป็นอยู่อย่างนี้นะมืดแล้วก็สว่างตายไปหลายชั่วคนแล้วมันเป็นธรรมชาติโลกอันนี้เหลือวิสัยนะใครสร้างโลกภูเขาอย่างนี้ใครสร้างน้ำมหาสมุทรทะเลใครไปขุดไม่รู้วิสัยของโลกวิสัยของพระเจ้าวิสัยของฌานวิสัยของบาปกรรมบุญกรรมมีอำนาจให้ผลข้ามภพข้ามชาตินะมันเหลือวิสัยฉะนั้นเราจึงฟังธรรมะภาวนาให้เกิดปัญญาฟังแล้วให้คิดพิจารณาโลกกันนี้เราฟังธรรมะธรรมะคืออะไรล่ะธรรมะก็คือธรรมชาติมีอยู่เป็นอยู่ไม่ใช่ของใครนะตายไปหลายชั่วคนแล้วประเทศอะไรก็ตามดินก็ยังอยู่เหมือนเดิมน้ำมหาสมุทรทะเลก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะไฟก็ยังอยู่เหมือนเดิมลมก็ยังอยู่เหมือนเดิมธาตุสี่นะไม่มีใครเอาไปด้วยเป็นสมบัติของโลกแต่ว่าคนหมดลมนะลมมันไม่หมดบาปก็ไม่หมดถ้าบาปหมดโอ้เทวทัตเอาไปหมดแล้วถ้าบุญหมดพระอรหันต์เอาไปหมดแล้วเป็นสมบัติสากล บาปบุญเป็นสมบัติสากลเหมือนกับลมหายใจนี่แหละเป็นหน้าที่ของเราทำชั่วก็เศร้าหมองทำบาปเองเศร้าหมองเองไม่ทำบาปเองย่อมหมดจดเองดีชั่วที่ตัวเรานะดีชั่วที่การกระทำมันบอกเราจึงรู้จักพระพุทธองค์โลกวิทูรู้แจ้งโลกรู้ตามความเป็นจริงของโลกยอมรับความจริงเกิดแก่เจ็บตายโลกอันนี้ถ้าไม่มีเกิดก็ไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีตายท่านรู้ตามความเป็นจริงสังขารนี้รักที่สุดหวงแหนที่สุดแต่ว่ามันไม่มียาแก้ตายท่านยังรู้ตามความเป็นจริง ธรรมชาติที่มีอยู่เป็นอยู่ขึ้นที่ว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงแล้วมันไม่เที่ยงธรรมะคือธรรมชาติไม่ใช่ของใครนะถ้าหลงโลกหลงสังขารก็แย่งที่ดินกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจกันครองผลสุดท้ายก็ตายใครตายมันไม่มีใครเอาอะไรไปด้วยนะนี่แหละธรรมะคือสภาวะที่ทรงไว้ไม่เข้าใครไม่ออกใครนะเหมือนกับไฟถ้าเราไปจับตอนไหนก็ร้อนไฟร้อนหรือว่าเราร้อน ไฟก็อยู่ส่วนไฟนะเราไปจับมันก็ร้อนไฟมันก็เป็นธรรมชาติของมันนะนี่แหละธรรมะคือสภาวะที่ทรงไว้ทรงความจริงไว้เกิดขึ้นมาต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายธรรมะมันทรงความจริงไว้ทรงอะไรล่ะทรงอนิจจังทรงทุกขังทรงอนัตตาไว้มันเป็นโลกอนิจจังโลกทุกขังโลกอนัตตาท่านยังไม่ให้ประมาทสั่งสมบุญทำความดีชีวิตของเรานี้เป็นของไม่เที่ยงแต่ว่าความตายเที่ยงแท้แน่นอนที่สุดนะเกิดเท่าไรก็ตายเท่านั้นความตายเป็นของเที่ยงมันเป็นภัยอันใหญ่หลวงของโลกก็คือความแก่ความเจ็บความตายทั้งที่เราที่ไม่ต้องการไม่ปรารถนาแต่ว่ามันมาจากไหนล่ะมาจากเกิดถ้าไม่เกิดก็ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายมันทรงไว้อย่างนี้ธรรมะคือหน้าที่ของพุทธบริษัทผู้รู้พุทโธไม่ใช่ผู้หลงนะหน้าที่ของเราอุบาสกอุบาสิกาทานศีลภาวนา ให้ครบสูตรนะ
อภัยทานเหมือนกับวัดอภัยกิรีไม่ถือโทษโกรธเคืองกันให้อภัยกันสบายถ้าอาฆาตพยาบาทจองกรรมจองเวรกันแล้วมันไม่จบอภัยทานอามิสทานอภัยทานก้าวเข้ามาหาศีลด้วยความบริสุทธิ์เดี๋ยวภาวนาเหนื่อยยากลำบากนะเราทำงานทั้งวันโอทีโต้รุ่งก็มีแต่มาภาวนาชั่วโมงหนึ่งโอ้ยมันทุกข์ทรมานเหลือเกินนะทั้งที่เป็นบุญก็ยังไม่อยากภาวนาเราจึงทำหน้าที่ของเราอุบาสกอุบาสิกา ผู้เข้าใกล้หน้าที่ของพระสงฆ์ก็เหมือนกันศีลสมาธิปัญญาจะต้องศึกษาศีลเป็นเกราะป้องกันตัวไม่ให้ความชั่วทำลายความดีถ้าไม่มีเกราะป้องกันตัวไปทำชั่วก็ผิดศีลอาบัติก็คือบาปอาบัติแปลว่าต้องมีอำนาจเหนือตนนะไม่มีใครจะใหญ่กว่าบาปนี้ก็เหมือนกันศีลสมาธิแล้วก็ปัญญาเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์พวกเราทุกคนนั้นทำหน้าที่ให้สมบูรณ์แบบพระองค์ตรัสแก่โมคคัลลาชโลกนี้มันไม่ใช่ของใครนะเป็นของว่างเป็นของเปล่าเป็นของศูนย์ถอนอัตตานุทิฏฐิคือความเห็นว่าตัวตนออกเสียมัจจุราชจะตามไม่ทันแต่สำคัญที่สุดคือให้ถอนนะเพียรเพื่อละเพียรเพื่อถอนอัตมิมานะถ้าเราอยู่ร่วมกันสงเคราะห์กันเมตตากันยึดเหนี่ยวน้ำใจกันนะทำไมเป็นผู้ให้ทานมีน้ำใจทานของเร็วย่อมได้ของเร็วตอบแทนทานของปราณีตย่อมได้ของปราณีตตอบแทนหว่านพืชเช่นใดและรับผลเช่นนั้นผลสะท้อนย้อนกลับเข้ามาหาเรานะเราอยู่ร่วมกันสังคมชุมชนปิยวาจาเจรจาถ้อยคำที่ไพเราะไม่ผิดกันไม่เถียงกันไม่ทะเลาะวิวาทกันน่าฟังไพเราะประพฤติตนให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและบุคคลอื่นเราเกิดขึ้นมาสร้างประโยชน์ถ้าไม่สร้างประโยชน์ก็ไม่เกิดประโยชน์นะอยู่สบายกินสบายนั่งสบายนอนสบายผลสุดท้ายก็รอวันตายเฉยๆไม่เกิดประโยชน์อะไรนะท่านจึงให้สร้างประโยชน์เป็นผู้มีตนเสมอไม่ถือตัวทำไมละสักยทิฏฐิความเห็นเป็นเหตุถือตัวถือตนท่านไม่ให้ถือเนื้อถือตัวสมานัตตาเป็นผู้มีตนเสมอไม่ถือตัวเขาไล่ทุกสังคมชุมชนนะถ้าถือตัวแล้วกิเลสตัณหามานะทิฏฐิมันฆ่าตัวเองขัดขวางตัวเองอย่าทำตนให้เป็นบุคคลที่แข็งกระด้างอ่อนน้อมถ่อมตนแต่ว่าไม่ให้อ่อนแอนะอ่อนน้อมถ่อมตนอายุวันโนสุขภระย่อมเกิดมีแก่บุคคลที่อ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่อยู่เป็นนิดท่านมีความเคารพอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ถือเนื้อถือตัวถ้าถือตัวก็รู้ถูกคนอื่นท่านไม่ให้รู้ถูกคนยากคนจนรู้ถูกคนอื่นนะอย่าอิจฉาคนรวยนะบุญของท่านแต่ว่าอย่ารู้ถูกคนยากคนจนนะธรรมะคือผลกรรมผลการกระทำแต่ละบุคคลนั่นแหละพวกเรานี้มีปัญญาทำดีเป็นนิสัยถึงจะอยู่เมืองนอกเราก็เลยทำบุญนี่แหละทำบุญเป็นนิสัยทำดีเป็นนิสัยแต่บางคนทำชั่วเป็นนิสัยไม่เคยทำบุญให้ทานเลยพระพุทธองค์ท่านจึงตรัสไว้ว่า
ธรรมะคือผลอะไรก็ผลบาปผลบุญนั่นแหละผลบาปกรรมสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและปราณีตต่างกันทำไมจึงไม่รวยเหมือนกันหมดทำไมจึงไม่สวยเหมือนกันหมดไม่ออกก็ไปเป็นนางงามจักรวาลเหมือนทุกคนสิไม่ได้เป็นอย่างนั้นทั้งที่อยากจะรวยอยากจะสวยเหมือนกันหมดแต่ทำไมการกระทำไม่เหมือนกันกรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและปราณีตต่างกันก็เพราะการกระทำไม่เหมือนกันคำว่ากรรมนั้นไม่ว่าศาสนาอะไรก็ตามพระพุทธองค์รู้แจ้งโลกแล้วสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมดังนั้นคำสอนพระพุทธเจ้าจึงมีเหตุผลพระพุทธองค์ประกาศพระศาสนา7ชมพูทวีปถ้าเป็นปุคลาธิฐานก็ประสูติออกมาแล้วก็เดิน7 ก้าวธรรมาธิฐานธรรมะของพระพุทธเจ้า7ชมพูทวีปมันมีปุคลาธิฐานธรรมาธิฐานนะก็เหมือนกับหลวงปู่ชาว่าต่อไปนี้พระอาทิตย์จะขึ้นทางตะวันตกถ้าเมืองไทยก็ขึ้นตะวันออกทุกวันนี้ก็ขึ้นตะวันออกนะสายตายาวไกลท่านมองอะไรก็ไม่รู้กับท่านมันเหลือวิสัยพวกเรานะพระอาทิตย์จะขึ้นทางตะวันตกก็อย่างนั้นนะก็ศาสนานี่แหละจะมาเริญรุ่งเรืองคนบุญเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นทางตะวันตกนี่แหละเราจึงภูมิใจมีวัดมีพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลกเราภูมิใจกำไรชีวิตก็คือบุญกำไรชีวิตรูปสวยรวยทรัพย์ถ้าขาดทุนแล้วจนกว่าเดิมขี้เหร่กว่าเดิมดีไหมไม่ดีถ้าอยู่ทุนก็รวยเหมือนเดิมสวยเหมือนเดิมอยู่ทุนนะถ้าขาดทุนก็ไม่ดีถ้ากำไรชีวิตยังไม่ถึงพระนิพพานรวยกว่าเดิมสวยกว่าเดิมให้เลือกเอาจะเอาอย่างไหนล่ะจะเอาขาดทุนหรือเอากำไรอย่างน้อยที่สุดก็ให้อยู่ทุนนะนี่แหละวัฏฏสงสารเวียนว่ายตายเกิดเราจึงสั่งสมบุญเพิ่มเติมบุญคือพลังชีวิตเป็นเครื่องดึงดูดความสุขความเจริญมาสู่ชีวิตจิตใจของเรานะบุญเป็นพลังนี่แหละเราอาศัยบุญฉะนั้นมีปัญญาสอนตัวเองวันนี้ได้มีโอกาสได้มาเที่ยวอเมริกานะได้ยินแต่ชื่อบวชเข้ามาก็56 พรรษาแล้วแต่สมัยหลวงพ่อสมเด็จโตพระวัดหนองประพงก็กวดตาดอยู่ด้วยกันก็ไม่เคยได้ยินแต่ชื่ออเมริกาไม่เคยคิดว่าจะได้มานะแต่ด้วยความหวังด้วยความเมตตาท่านเมตตาท่านมีน้ำใจก็เลยนิมนต์ก็เลยมาเห็นประเทศอเมริกานะก็ถือว่าครั้งหนึ่งในชีวิตกับหลวงพ่อคูณพศ 2512หลวงพ่อคูณแต่509นะท่านก็ได้59 พรรษาเคยอยู่ด้วยกันพศ 2513วัดป่าวิเวกหลวงปู่ชาส่งไปอำเภอม่วงเขาเคยอยู่ด้วยกันกับหลวงพ่อคูณแต่ถามแล้วไม่เคยได้มาอเมริกาอังกฤษก็เพิ่งเห็นอาจารย์อมโรนิมนต์อยู่ที่อิตาลีก็เลยได้เห็นประเทศอังกฤษ
พอไปประเทศอังกฤษแล้วก็เจอกับอาจารย์ท่านก็มีน้ำใจไม่เคยเห็นอเมริกาจะทำยังไงอาจารย์เดี๋ยวผมจะทำหนังสือนิมนต์นะก็เลยได้มา เงินทองหาได้นะน้ำใจหายากกว่าเงินนี่แหละด้วยน้ำใจของท่านก็เลยเห็นอังกฤษเห็นอเมริกาก็เป็นถือว่าได้มาเจอคนบุญก็ภูมิใจแล้วถึงจะอยู่ประเทศอเมริกาก็ไม่ลืมบุญนี่แหละบุญนั่นแหละบุญค้ำบุญชูบุญหนุนบุญส่งบุญมาพระหลามีทำอะไรก็รุ่งอยู่เย็นเป็นสุขวันนี้ให้ข้อคิดเป็นคติเตือนใจก็คงจะพอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ขอการครับOkay, so I'll offer a English translation. I do have to admit this was a little bit difficult to translate. It's very, very poetic. And different languages. How many Thai people are here? Lumpur asks how many Thai people are here, and some of you raised your hands. So, language. Yeah, he's reflecting on language. So, he started by saying, I ask permission from the Buddha, Dhamma, and Sangha, and from the elders here and all of the rest of the Sangha, and may all of the male and female practitioners, lay followers of the monastery develop in happiness and blessings. Those of you who have faith, the sadhuchanas, those who have come here out of faith, wanting to practice, please increase your merit. Bhavana, which is practice, develop yourself. This is an opportunity for a Dhamma conversation between us, or a Dhamma exchange, so that your merit, your punya, your boon can become more complete and be a foundation for Dhamma. So when we come to listen to Dhamma, if we listen well, we can develop wisdom. This is the Kalena Dhamma Savanang Etamang Galamutamang. This is the listening to Dhamma often is one of the highest blessings. So give importance to this. This is what will be a foundation for our happiness and bring happiness to our heart. And if we need to study these contemplations of Dhamma, the truths of Dhamma that we hear about, which as practitioners, this is our duty. So, and our duty is to increase our merit, keep increasing our boon, so that it brings our practice to completion. Why would we want to increase our boon? We increase it based on the merit we've done before. So we take what we've done before and we make more of it. Say, this is where beauty and enjoyment comes from. It comes from merit, and our duty is to increase this. So we want to do good and get out from that which is bad, or what we would call the unwholesome, or even the evil. So whatever we do, we don't want to go down. We don't want to go to hellish states. We want to go to sugati, to heaven, to heavenly states. Whatever we do has to be in line with it. The fruits of what we do will be in line with the causes. So we have to know to plant the causes for heaven. And the Buddha taught us this well, to and those who cultivate just a little bit, the fruits are very small. Those who cultivate and practice a lot, the fruits will be a lot. So we practice to increase our merit.
The search for, say, worldly gains or any type of worldly pursuit, this is not excellent. It's not the excellent. It leads down, it leads to darkness, it leads to those unwholesome states, and it's hot and boiling if we get too embroiled in the world, and dukkha in the end. So it's the hellish states are hot. Anything that's hot is dukkha, is suffering. So day and night, even though we may have a lot of money, we may have a nice house, yet we still cry, we still suffer, we still fall into sadness. Why is the heart not happy even though we have these great things? If for people who are rich, rich people, poor people alike have to cultivate sila and generosity, so to have virtue and a sense of generosity. This will keep them in a state which is excellent, and they will be upholders of the sasana. So, but then the true riches are the inner riches, not the external riches, and the inner riches are called the Arya Sap, or the riches of the noble ones. That's the inner wealth that we build up through sila and through our sense of having merit. And this inner wealth, it really is a purity. When we purify our body and speech, our minds are clean and at ease. Say, doing bad deeds by way of the body or by way of the speech, it makes it so that we don't get to eat the food of the heart, which will truly lead to an increase in happiness, and we lose out on that. The well-trained mind leads to happiness. Happy states are what we always hoped for. And we don't want to, so our life has these hopes as their foundations. So let us not have unfulfilled hopes. Our hope is to be happy. Merit in the heart will place the happiness there. So in the if the heart is enmeshed in the world, then we're going to lose out on the noble inner wealth, which is far better than outside wealth. We could even say that Dhamma is this inner wealth. Know what to develop, know what to let go of. The Sila Dhamma is the food for the heart. That'll make it at ease, cool, and happy. Our lives will, say, degrade or degenerate without this. So it's our duty to engage in this search or this cultivation of merit. So everyone, don't forget merit. In the Buddha's time, there was much importance given to this development of merit, even in the Buddha's time. When people are sick, they need to make merit before they get better. If they die, they'll lose that opportunity. If they get better, they can keep cultivating more merit with the little time they might have left. Can you exchange anything? Can you make a bargain? Can you make a bargain with death? Can you make a deal? Only the boon, only the merit would help us to do something like that. We don't know who is going to pass away first. Sometimes children pass away before their parents. Sometimes the mother passes away before her child. It all happens so fast, and we don't know who's going to go first. So do merit while you can. It will be what helps. The say ties coming together for Thai New Year, for Songkran, and making merit. This is something that they can do. So within this there was a whole list that I didn't quite catch of types of people who make merit, but then the one on the end of the list was
those who seek merit or become benefited by seeing the Sangha. There are those people who benefit and create great good when they see the Sangha. And if they meet up with the Sangha, then they will be able to cultivate much merit. And if they don't, then they will miss out. They will lose out on cultivation of merit. So it's like Abhayagiri is a field of merit because of the Sangha. So this Sangha merit field, we have to be careful because there's various ways that once a Sangha develops in certain ways, it can bring degeneration to the Buddhasasana, and the Buddha taught about this. If the Sangha becomes large, it can lead to degeneration. If the Sangha has great power, it can lead to degeneration. If the Sangha has great wealth, it can lead to degeneration. And if the Sangha has great learning, it can lead to degeneration. So we need to keep these things in mind. But here at Abhayagiri, we will still experience, say, happiness and suffering, but we'll have this ability to make merit, to be beneficial for our lives. If there's no sense of making merit, then the result is sadness, depression, and the heart degrades in various ways. So we need to, say, find a way to make a living for the heart, not just for the stomach. We need to find out how to cultivate the heart, not just the external conditions. There's no medicine that can stop death. Millionaires, billionaires, they all have to die. So teach yourself this before you go to bed at night. Just remind yourself every evening to look after your heedfulness, train yourself well, be a good person. This is the true refuge. Most people get lost in the world and forget to make merit. So the Arya Sap, the true inner noble wealth, the wealth is the wealth of a Buddha. We could say it's sila, it's purity. We could also say it's truth, it's having a good character, and it's developing integrity. It's developing things like virtue, generosity. It's like they chant in the, say, when people take the precepts, we say, silena sugating yanti, and so on. And this is all good states are the result of this sense of virtue. We are people who we want to develop the heart that is lofty and that has a sense of understanding. If we can do that, we will be manusa, we will be excellent beings. We will have a sense of principle, and the Dhamma, the kunatam, the Dhamma qualities will grow in the heart. And be afraid of doing unwholesome deeds. Be afraid of evil. Don't go down. Don't go to those hellish states. Increase the merit. Don't do evil. Don't go to hell. This is, listening to Dhamma like this, it's called Sutta Maya Panya. This is the wisdom of listening, the wisdom that comes from study, the wisdom that comes from hearing. And then the Dhamma can be seen from this. This is the kind of way that Venerable Anya Kondanya, the Buddha's first Savaka disciple, developed wisdom. The Buddha said, Kondanya knows, Kondanya sees. And it was just from listening to the Buddha teach the Dhamma. So Anya Kondanya was the first Sotapanna. He listened to the Dhamma, and it gave rise to wisdom. So this type of study and thinking about Dhamma can truly lead to our development. His mind came together, and it had that result. So it's like at Abhayagiri, it's built on this mountain, which is kind of unbelievable, and it came together from merit. Everything came together here. And then there was it really came from thinking about how to be of benefit, how to build all these things in this place to be of benefit. And it came from thoughts that were cultivated through bhavana, through practice. So take the breath, the breathing, in and out. Why do we focus on this? Our life is our breath. When the breath ends,
we can no longer be here. When the breath is, say, constricted in some way or has trouble in some way, then there's difficulty. However beautiful or rich we may be, it all depends on the breath, and it all ends if the breath is no longer there. So Longpo Cha would remind us to not be heedless. Know your feelings. Bhavanamaya panya. This is the type of wisdom or discernment that comes from practice or mental cultivation. Know yourself clearly. The world is just darkness, and the Dhamma is nature. And it's beyond our ability to, say, fix or change the world. But it is within our ability to see and to know within ourselves. So practice and mental cultivation is not beyond us. But to say know the true full extent of the world or know everything about the world with all of its oceans, that is beyond our ability. So we do what's within our ability. Contemplate, listen to Dhamma. Dhamma is nature. It is there. It doesn't belong to anyone. It doesn't belong to any country. The ocean is still just the ocean. Say air is just air. Fire is just fire. The earth, the surface of the earth is just the surface of the earth. These are the four elements we can contemplate. And they just stay according to their nature. And the world is just that way. It doesn't end. It keeps abiding, keeps existing. And just like, if we cultivate unwholesome states, they don't just run out, except for arhants. So the gain of those who have an unwholesome character, the quote-unquote gain would be sorrow. So better yourself. Change your habits, change your actions, make them better. Know clearly the world, which is birth, aging, sickness, and death. This is what we call the world. Is there somebody who doesn't have those things? It's just not the way it is. Everybody loves life, but has to pass on according to nature. Everybody who is born has to die. This is just the way of the sankharas. They're not permanent. The Dhamma is nature, and it doesn't belong to any one particular individual. So, aging, death, no one wants that. Dhamma is the true state of things. It's the true nature of things. We can contemplate fire. Fire is hot. That's its nature. That's just the way it is. That's the Dhamma of fire. Dhamma is the true state of things. It's how they abide. Things have to go the way of birth, aging, sickness, and death. So we maintain that all things are anicca, dukkha, anatta, impermanent, unsatisfactory, and not self. All things must pass. Our life is not at all certain. Death is certain. Death is for sure. Aging, sickness, death, that's the world. Death comes from birth. So maintain the contemplation of Dhamma as your duty. No buddho, be the one who knows. So all of you male and female lay followers, continue to cultivate your generosity, continue to cultivate that sense of virtue and mental cultivation. We can think of different types of dana, of generosity. This is Abhayagiri, so I think about Abhayadana. This is giving of fearlessness, which is also giving of forgiveness. Forgive each other, take it easy on each other. We can contemplate this when we hear the word Abhayagiri. Don't forget your sila. Don't forget to cultivate yourself through the entire day. Practicing for 1 hour, say sitting here for 1 hour, it's difficult, isn't it? But it is merit, and it is building up our practice. So it's hard to do.
sometimes we don't want to practice. It's hard, but it's good. It's good for us. Sila, Samadhi, Panya, virtue, concentration, wisdom. We have to actually cultivate and study these things. Then we'll have a sense of getting to the essence of things. We say the unwholesome or the evil. That's what happens when we go against the principles of Sila, the principles of virtue. Then we lose our power. When we have Sila, virtue, when we cultivate Samadhi, then we're able to see clearly, and that's discernment, that's wisdom. This is the duty of the Sangha here, of the practitioners. All of us do our duty, and then we can really develop that inner wealth. Things that appear to us go against the unwholesome as things appear to us. But we live together, so we have to have metta, we have to have goodwill for one another and be very forgiving with one another. Why would we want to disturb each other? So we're all practicing generosity, and we're all trying to practice in our own way. So in living together, try to cultivate endearing speech with each other, not loud and harsh speech with each other. Create nice, lovely sounds with each other, not grating speech, not grating sounds. And if we don't do this, we don't get the benefit. If we don't cultivate in this way, then when we sit, stand, walk, and lie down, there won't be any benefit to being in any of those postures. If we don't cultivate ourselves, then there's no benefit. We're just looking after ourselves on the outside, but there's no essence to it. So if we, say, cling firmly to our views and opinions, or we hold ourselves as being higher than others or having better status than others, this is what we call mana ditthi. If we lift oneself up higher than others, then if we're someone who does that, we need to humble ourselves. And this is not weakness. When we humble ourselves, that's power. That's a sense of maturity, and that's worthy of respect. So the rich must humble themselves. The poor also have to be humble and cultivate Dhamma. Dhamma, again, is just the way things are. So we have discernment and wisdom to do good habitually by contemplating things in this way. Do good as a habit. Don't do evil as a habit. Dhamma has the foundation of merit, and the fruits of evil, that's going to be kamma, which follows us for a long time. If we are lovely, if we cultivate loveliness in our character, then that's beauty. We want to be beautiful. We want to have wealth and so on. So based on our actions, whatever we want, if we want to cultivate something, our actions have to be in line with that. But if our actions aren't in line with that, we don't get that. So the teaching of the Buddha, it really has results. It really points to these results. So satipanya, the sense of mindfulness and wisdom. The Buddha made this Dhamma determination, or Dhamma adhitthana, at the Bodhi tree in Jambudvipa in India. And he made this, when he made his determination, it had the ultimate result. Lumpur Cha would talk about, he'd kind of use poetic or have sayings sometimes when the sun is on the other side of the world, and it comes and rises in the east and sets in the west. When the sun sets in the west, then it rises again in the east. So this is like we need to developing wholesome. The wholesome is like the sun is going to rise. The unwholesome is like the sun is going to set. So the Sangha is like a field of merit for the world. And all beautiful forms
They all come from wealth, but the beauty on the inside comes from those riches on the inside. And if we don't cultivate those riches on the inside, then there's no essence to the practice, and there's no heading toward nibbana. There's no heading toward coolness. In the end, we aren't helped. This is samsara, the cycle of birth and death, the endless round. So increase your merit. Put it into your life as a refuge. You can depend on it. And this is the wisdom teaching that we need to follow. So I came to America. I've come to visit here. I'm 56 vasas already. And I remember living in the past. I lived with Lumpur Sumedho. We were all monks together at Wat Pah Pong such a long time ago. I never thought I would come here to the U.S. But based on the metta and lovely character of, say, the person who invited me to come to America, then I'm able to be here. So here I am now. And Lumpur Kun, he was so long ago, Wat Pah Pong, and he's 59 vasas. So last year at Chittaviveka, Chithurst Forest Monastery in the UK, which Lumpur Cha was the place that Lumpur Cha helped to set up in the UK as a branch monastery of Wat Nong Pah Pong. So myself and Lumpur Kun, we were in England. And then Ajahn Amaro invited us to Italy, so we got to see England for the first time, got to see Italy for the first time. And then in England last year, then Ajahn Yanako met up with us, and he displayed his good character by inviting us to come here, and it actually happened. We're actually here. So somebody having a sense of gratitude and lovely character is quite rare in the world. And so we got to see the UK, we got to see Italy, and now we get to come to America. So I'm very proud to meet all of you as well here who are making much merit through your practice. And the merit of practicing here is quite high. Don't underestimate it. You can depend on it for your sense of happiness. You can depend on it for your sense of long-term well-being. And so I feel that this is an appropriate amount to say for the amount of time here. May you all be well and happy. Sadhu, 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 anumodam. เก่งนะแปลภาษาไทยเป็นอังกฤษเราแปลอะไรนะ ไม่ใช่ 100% ครับ ก็ฟังไม่รู้เรื่องเลย He said, when I'm speaking English, he doesn't know what I'm saying. แล้วอยู่แถวไหน เกิด LA ค่ะจริงๆนี่เป็น คุณพ่อคุณแม่ชอบแต่ว่าเป็นเด็กวัด LA ตัววันวัดที่ LA ค่ะทุกวันนี้อยู่ที่ไหน ตอนนี้เนี่ยคิดจะย้ายมาแถวนี้ค่ะตอนนี้กำลังหาบ้านอยู่ค่ะ นั่งรถกี่ชั่วโมง โอ้หลายค่ะ ประมาณเกือบ8 ชั่วโมงได้ดีนะวันนี้ถ้าพรุ่งนี้ไม่เจอแล้วจะไปอะไรที่ไหนอาจารย์จะไปที่พัทยา แถวไหนคะ พรุ่งนี้จะไปอุทยานแห่งชาติ Yosemite. So he's going to go to Yosemite tomorrow to see America in its full glory. We're going to organize this trip for him to go for 2 days. ไม่มาเจอคนบุญถ่ายรูปก็ได้ส่งให้เมืองไทยดู ถ่ายรูปก็ได้คิดว่าจะพูดสัก10 นาที ก็เลยไป30 นาที He planned to speak just for 10 minutes, but he went for 30 minutes instead. เจอพวกคนบุญก็ดีใจเลยไปเลย
seeing all of you, he felt very happy and inspired. กลับเมืองไทยวันไหนคะ วันที่5 กรกฎาคมแต่วันที่30จะไปพอร์ตแลนด์แล้วซีแอตเทิลจะกลับจากซีแอตเทิลไม่รู้ที่ไหนคือที่ไหนเลยแล้วแต่จะพาไปลงใจก็ถือว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะมาอเมริกามันแตกต่างไหมคะต่างไหมคะแตกต่างจากเมืองไทยมากโอ้ต่างกันมากประเทศไทยมันแห้งแล้งขนาดหน้าแล้งก็ยังหนาวอยู่หลวงพ่อมาจากภาคไหนคะเป็นคนภาคไหนคะอุบลอ๋อมันอีสานแห้งแล้งเลยโอ้ยมันต่างกันนะสมบูรณ์หลวงปู่อยู่วัดไหนคะที่อุบลวัดป่าน้ำคำเกินสาขาที่25สาขาที่25แล้วก็หลวงพ่อคูณสาขาที่26ครับติดกันนะหลวงพ่อคูณก็อุบลแต่ว่าอยู่พิบูลแต่เราโยมเพิ่มม่วง30ก็คือว่าคนบุญมาเจอกันเนาะคนบุญมาเจอกันบุญแต่งมาเกิดก็รูปสวยรวยทรัพย์นี่ลักษณะคนบุญนะถ้าว่าแต่งมาเกิดขี้ดีจนก็จนขี้ดีก็ขี้ดีไร้ญาติขาดเมตตาพระกับจนทุกคนภาพบาปมันลงโทษนะให้ผลการโทษการสานี่บุญของเราน้อยก็ของเรามากก็ของเราดีกว่าไม่มีบุญโอ้ย3 ชั่วโมงเลยถึงบ้านถึงไหมบ้านพักอ๋อตอนนี้อยู่พักอยู่แถวยูคายาก็โรงแรม20 นาที20 นาทีถึงโอ้ถ้าได้ไปเมืองไทยก็ไปเยี่ยมเลยนะไปเยี่ยมด้วยปีนั้นไปออสเตรเลียนะไปเจอคนสุรินทร์เพื่อภาษาถ้ากลับเมืองไทยจะรีบไปเยี่ยมนะเขาก็ไปดีกิมเลยโอ้แล้วก็พวกนึงก็คนเชียงใหม่เขาก็ไปเยี่ยมถึงบ้านดีเลยไปคนไทยแล้วทั่วโลกแล้วอิตาลีก็เยอะอิตาลีออสเตรเลียไปเยี่ยมเขาก็ชอบทำบุญชอบภาวนาเหมือนพวกเราเนี่ยบุญคืออะไรคือกำไรชีวิตนะ กำไรชีวิตคือบุญประเสริฐสุดนี่แหละกำไรชีวิตบุญเป็นชื่อวัดหลวงปู่อยู่ใกล้ชายแดนหรือเปล่าคะใกล้จากใกล้ๆน้องประโพง50 กิโลถ้าลงเครื่องบินแล้วก็นั่งรถไปก็50 โลเพื่อสงครามก็ห่วงอยู่จังหวัดอะไรลูกอยู่โคราชค่ะอุ้ยหลวงพ่อคูณเหมือนกันแต่คนละองค์ค่ะเป็นคนโคราชแต่อยู่ที่นี่เกือบจะ40 ปีแล้วค่ะโอ้เป็นคนอเมริกาแล้ว2 สัญชาติค่ะก็ดีไม่ลืมบุญเรามาตรงนี้ก็ได้ทำบุญนี่แหละเพิ่มเติมบุญกำไรชีวิตภูมิใจบุญเป็นชื่อของความสุขส
สั่งสมบุญนำสุขมาให้เป็นชื่อของความดีคนดีคนบุญถ้าคนชั่วคนบาป รู้ได้ยังไงการกระทำมันบอกบุญเป็นชื่อของความถูกต้องไม่ใช่ถูกใจนะใจของคนมีกิเลสอย่าทำตามใจขอให้มันถูกต้องจึงเป็นบุญบุญคือความถูกต้องก็เหมือนกับพระสงฆ์นี่บวชเข้ามาไม่ได้ทำตามใจนะอยู่ในกฎระเบียบวินัยรถวิ่งตามถนนพระสงฆ์ก็เหมือนกันคนเราก็อยู่ในกฎระเบียบวินัยระเบียบวินัยแบบแผนเหมือนกับได้ที่ร้อยดอกไม้นะทางสีก็จริงแต่ถ้าร้อยเป็นพวงแล้วโอ้ยพวงมาลัยสวยนะร้อยนี่ก็เหมือนกันวินัยก็เหมือนกันไม่ได้ทำใจไม่ได้ทำตามความคิดทำตามความถูกต้องจำได้ไหมบุญคืออะไรล่ะ บุญคือความถูกต้องบุญเป็นชื่อของความดีบุญเป็นชื่อของความสุข3 อย่างนะสั่งสมบุญนำสุขมาให้ถ้าสั่งสมบาปก็นำทุกข์มาให้แค่นี้นะเดี๋ยวจะกลับบ้านมันจะดึกนั่นจะเล่นได้ยังวุ้ยบ้านที่เราไปพักซื้อใหม่ว่ายังไงนะอาจารย์พูดให้ฟังถ้าคิดเป็นเงินไทยแล้ว22 ล้าน America paying gua Thai. It's $650,000 to buy the กี่ไรนะ teeny lu tinon ที่โน่น tinon ประมาณ40-50 ไร่ครับ And I told him we bought Santi Vihara for $650,000, or it was offered to us, and he said he was comparing it to Thailand, 22 million. It's about, you could build like a couple of salas. We'll end with the chant on page 33, the verses of sharing and aspiration.
perfection of the Dhamma. The solitary Buddha is my noble guide. The Sangha is my supreme support. Through the supreme power of all these, may darkness and delusion be dispelled. Samma Sambuddho Bhagava Buddham Bhagavantam Abhayagiri. Bhagavata Dhammo Dhammam Namasami. Supatipanno